Mi jus foriris de la domo de mia patrino, post ciam mi visitis ŝin dum ŝia naskiĝtago. Ŝi vivas ŝtaton for de mi, kaj ĉar mi ne vizitas ŝin tiel ofte kiel mi devus, mi provas iri tien kiam mi havas ŝancon. La veturado al la domo de mia patrino estis bona. Verdire, mi havis bonan tempon. 6 hora vojaĝo fine estis 5 hora. Mi neniam vere zorgis pri veturado. Compreneble, kelkaj homoj dirus ke veturado povas esti trankviliga, en paco sur libera vojo. Laŭ mi, tamen, mi nur trovas veturadon precipe la longajn, unutona. Iu malpli da tempo mi pasigas survoje des pli bone. Mi foriris de la patrina domo post la 16, kaj dum la unua horo aŭ proksime mi renkontis grandan ŝtopiĝon. Mi pensas ke mi fine nur sidis dum tutaj 20 minutoj. Poste okazis intermitaj haltoj, kiuj igis la unutonan vojaĝon torturo. La konstanta unumetra veturo kaj bremsado komencis influi mian menson. Post horo kaj duono mia GoPro informis pri severa akcidento pli malproksime sur la vojo. Malgraŭ ke mi ne estis surprizita, mi estis dankema havi ion por kulpigi en ĉi tiu malbona trafiko. Mia GoPro komencis plani novan vojon hejmen, dum mi antaŭeniris. Ĉirkaŭ 10 minutojn poste, mi estis veturanta apud kamparo ĝis la okulo povis vidi. Eĉ se mi estis ankoraŭ iom frustrita pro sidado en trafiko, povi veturi libere kun malstreĉiga vidaĵo helpis min trankviliĝi. Nelonge post preterpassi la 3. majskampon, mi rimarkis ke mi estis sola sur la vojo. Mi sciis ke mi sekvis kelkajn aŭtojn kiam mi eliris de la ĉefvojo, sed nun estis neniu veturilo antaŭ kaj malantaŭ mi. Eĉ se estis strange, mi ne zorgis kaj plu veturis. Kelkajn minutojn poste, mia benzinlumo aperis, kaj mi ĝemis, ĉar tio nur aldoniĝis al mia veturfrustriĝo. Mi estis ĉe vojkruciĝo, kiam mi vidis signalon por urbeto dekstre. Sen opcioj, mi iris laŭ tiu vojo. Kiam mi eniris la urbeton, mi surpriziĝis pri kiel dezerta ĝi estis. Estis eta benzinejo ĉe la limo de la urbeto, poŝtejo proksime kaj kelkaj loĝdomoj laŭ la vojo. Ne atentante la penson mi iris al la benzinejo, dum la suno subiris. Elirinte de la aŭto, mi vidis ke la pumpilo havis signalon kun bonvolu pagi ene. Do, kun suspiro, mi eniris la oportunbutikon kaj rigardis la viron malantaŭ la vendotablo. Li estis maljuna sinjoro kun blanka barbo kaj blua ĉemizo. Mi kapjesis aŭ li dum mi marŝis aŭ la malvarmujo por preni akvon. Li ne kapjesis reen, nek faris ajnan moviĝon. Estis malfrue, eble li nur volas ke tio finiĝu, mi pensis. Mi iris al la vendotablo, surmetis mian akvon kaj petis 20 en la pupilon ekstere. Li nur fikse rigardis min dum momento, kun rideto kiu ŝajnis devigita. Post minuto da silento, mi demandis lin ĉu li estas en ordo. Li simple kapjesis, premis kelkajn butonojn sur la kasregistrilo. Poste reiris laŭ la senmova konduto. Mi demandis kiom kostas la akvo, sed la viro tute ne respondis. Sentante min tro lace por traki tion, mi nur donis 20 kaj kelkaj centojn sur la vendotablon kaj iris al mia aŭto. Dum mi plenigis mian aŭton, mi rimarkis ion eĉ pli strangan ol la benzineja ulo. Estis virino, staranta meze de la strato. Mi rigardis ŝin dum mia benzinujo estis plenigata, scivolante kio diable ŝi faris. Post kiam mi finis, mi marŝis al la strato zorgante por alvenantaj aŭtoj. Alproksimiĝinte, mi demandis ŝin ĉu ŝi fartas bone. Ŝi havis la saman strangan rideton, kiel la benzinejulo. Mi milde metis manon sur ŝian ŝultron, kaj ŝi turniĝis al mi.
Mi demandis ĉu ŝi sciis ke ŝi staras surstrate, kion ŝi respondis: Jes, ni estas feliĉaj ĉi tie. Ŝi returniĝis de mi kaj daŭre fiksrigardis la straton. Je ĉi tiu punkto mi pretis iri, kaj ne nur ĉar mia bezinujo estis plena. Mi eniris la aŭton kaj zorge veturis ĉirkaŭ la virino, dum ŝi restis senmova. Dum mi veturis tra la urbeto, pli kaj pli aferoj prenis mian atenton. La poŝtejo proksime havis 4 homojn starantajn eksterporte. Mi havas amikon kiu laboras ĉe poŝtejo kaj ili tute ne restas malfermitaj tiel malfrue. Do, aŭ tiu estis unika poŝtejo, aŭ tiuj homoj atendis por eniri fermitan konstruaĵon. Mi komencis preterpasi la domojn poste. Unu domo havis viron rastantan sian antaŭan gazonon, sufiĉe normale, krom tio ke tute ne estis eĉ unu folio surgrunde. Trans la strato antaŭ li estis domo kun malgranda baskulo en la antaŭkorto, kun 2 infanoj ludantaj sur ĝi. Krom tio ke ambaŭ sidis egale, fiksrigardante unu la alian, ne supren al malsuprenirante. Mi komencis hasti, dum mi nur pli kaj pli volis foriri de tiu stranga urbeto. Sed mi baldaŭ bedaŭris tiu decidon, ĉar brilantaj krizlumoj plenigis mian retospegulon. Mi ĝemis dum mi haltis ĉe la strata flanko. Mi rigardis per mia spegulo dum la policano elpaŝis el sia veturilo kun larĝa rideto sur la vizaĝo. Li malrapide marŝis al mia fenestro kaj staris tie. Mi jam estis haltigita, kaj io kion mi lernis estas ke vi atentu instrukciojn de la policano. Sed post kelkaj minutoj de nenio, tamen, ni malsuprenirigis la fenestron kaj demandis ĉu estis problemo. Kun konsiderinde feliĉa tono, la policano diris: Vi rajtas silenti. Mi donis al li konfuzan rigardon kaj demandis ĉu mi estis arestata, al kio li parolis: Estas kontraŭleĝe veturi aŭton, sinjoro. Se mi ne estus jam tute timigita de la urbeto, mi pensus ke tio estis eĉ iom bridiga. Mi diris al li ke mi havis licencon por veturi la aŭton. Li poste kliniĝis kaj preskaŭ enŝovis sian kapon en mian aŭton antaŭ diri: Havu bonan tagon. Li tiam restaris kaj marŝis al sia aŭto. Poste forveturis kun siaj krizlumoj ankoraŭ brilantaj. Mi estis senparola. Mi neniam spertis iom tian. Prenante momenton por trankviliĝi, mi ĉirkaŭrigardis kaj rimarkis ke ĉiuj homoj estis fiksrigardantaj min. La viro rastanta sian senfolian gazonon, la 2 infanoj, ĉiuj fiksrigardis mian aŭton nun. Mi ekforveturis. Kiam mi haltis pro io kio vere timigis min, la virino de antaŭe, tiu kiu estis staranta meze de la strato proksime de la benzinejo. Nu, ŝi estis ankoraŭ surstrate, sed ĝuste antaŭ mi nun. Mi estis veturinta dum kelkaj minutoj, do krom se ŝi estis maratona sprintulo, neniel ŝi povus veni antaŭ mi. Mi malrapide veturis pli proksimen al ŝi, kaj, kiel antaŭe, zorge irigis mian aŭton ĉirkaŭ ŝi. Mi ankoraŭ havis la fenestron malfermitan dum mi preterpasis. Kiam mi estis preskaŭ duonvoje, ŝi turnis sin al mi. Ŝiaj okuloj estis malhela ruĝo, kaj ŝi ne plu ridetis. Per profunda disfonieca voĉo, kiu evidente ne apartenis al ŝi, ŝi diris: Aliĝu al ni. Mi neniam premis la akcelilon tiel forte antaŭe en mia vivo. La pneoj kriis sur la vojo, kaj mi ne ĉesis premi ĝis mi komencis vidi la majskampon denove. Post alia duonhoro da veturado, mi trovis vojon reen al la ĉefvojo.
tie ondo da tranquilligio superfluis min. Mi ne eliris la chausseo gis mi estis finfine heime. In mia domo, mi ne povis cesi pensi pri ciui tiui strangai homoi. Kiel ili aspectis kiel homoi, sed ili ne agis kiel homoi. Mi scias che citio povas soni confuse por vi, sed estas same confuse por mi. In mia domo, mi prenis iom da tempo por spuri la vojon kiun mi electis per mapo, kaj vidis ke estis neniu urbeto in tiu areo. Mi tute ne certas pri kiui ili estis aŭ eĉ kio ili estis, sed mi pensas ke venontiare mi anstataŭe nur sendos karton al mia patrino por ŝia naskiĝtago.